Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita petik pucuk ini ya, pucuk alaban buat obat batuk, guys. Ini bagus banget buat kalau buat batuk ya. Aku setiap batuk itu nggak pernah lagi beli-beli obat-obatan. Selalu rebus pucuk ini aja. Rebusannya itu ya air 2 gelas menjadi 1 gelas yang rebusnya. Kira-kira begitulah.